Pini nali tumphan puthot nili Karbi Anglong pen kapiklang pon Voreng Avarsai APHUTHAK sinang wan piglo lasi kopi Voreng Avarsai ma ko ana post vacancy sidoma kachar lengding ko an sinai malabang so details bangke nali tum non aprang se thek pon long ikpo lasi nali tumphan tuning rialam the bangke la puhilo nali tum labang so YouTube channel subscribe kelang polte pader de pin pen nali tum subscribe igon lapen la son informative kelang long verzi afan mate notification kelong ji afan stame bell arja theklangi hoda stame nalitum berpon igder not tangte non pathiek pen copy of Voreng Avarsai ma kon ana post vacancy sidoma labangso puthak lang polonang lapen chethan polonang non labangso Voreng Avarsai APHUTHAK dak lang polonang lapen chethan polonang labangso Voreng Avarsai kapiklang pon labangke dilai higher secondary school lahin pesipak lang pon lo lapen ladang nalitum thek pon long post na long advertisement lapen labangso advertisement dak publish pon bangke date 7 03 2024 arni sidak publish pon lo lapen ladak to ateng pulote application are invited from the interest eligible candidates for filling up the below mentioned posts on a purely edux basis lo at Dilai Higher Secondary School si dak interested candidate mate ning ki hang la bangso Voreng Avarsai afan ki claim dun jining hang atum jang sidu pulte dak kitok pon ki pi pon dolo apu samen la pen apu kachar leng deng ko ans nei ma la bangso details same dak tok pon iklo la pen nang litum la thek pon long ikji screen along thek long ji name of post la bangke the subject teacher English upon stame the isi apostolo lapen ison alam the stream bangkela commerce the arts panali commerce afan lo lapen puthot subject teacher in economics upon stame the isi and pipon lo lapen la bangte stream la bangke commerce lo isi wed lo lapen kachar leng deng kinangji mate education qualification kinangji la bangke master degree with 50% in BA mate BA dalong 50% kiwan abang pu mate abang pitum nang pu azad university pen stame chok iglo recognized university lo te chok iglo lasi da kadu ka pen apos bangke ki ong o ke kali da hini do apos lapen abik apos amen la bangke English lapen economics afan teacher lapen stream bang puthon ni nali tumana than pechini pontho ilo commerce lo kachar leng deng kinangi la bangke master degree with 50% with BEd da complete nang po lapen azat university pen stame chokpon iglo lapen labangso Voreng Avarsai pan ka apply ji labangso adet labangke dak tokpon ating pulutang te all application must raise the undersigned within 7 days of the publication of this advertisement. Lapen adet bangki pipon last date labangke labangso advertisement are low publish date pena fidak 7 days an se apor bang pipon lo 7 days pulotang te 8 9 10 11 12 13 14 mate date 14 molam si last date lo labang so aprang nang litum jogdam iknang po application ki jogi afan labang ke nang litum reading stame standard form do nang po lapen standard form along si nang litum fill up nang po jong si standard form available nang litum mason blank papers long stame apu samen mention do non lapen nang litum kan anma kachar leng deng lai hui stame nang litum mention do non jong si experience certificate do puta labang so certificate stame nang litum pidam ikmelo lapen salary lapen kapre ka son details alam ba nang litum Dilai Higher Secondary School long dam pensi principal pensi cingkinang po kon ansi ki PG ma lapen kon ansi kilong jima pula bangso APHUTHAK bangke lasin nalitum standard form kalipul te blank paper long stame nalitum AC application to ikon kitok na hindi process do chinni pulte niliphan na berta ikon nilista nalitum han application kulo bangso post along nalitum kijok dun jima la bangso post application nili nalitum han tok people nang send ikpo lapen salary banda mention ponpe lapen age limits da mention ponpe kan ane arta labang ke dak 18 pen chenglong lake 18 pen mention sedes tame analitum age limit lapen dong si kaprek PPA documents si kenang zima labang so puthak pulte nalitum Dilai Higher Secondary School long dam pensin nalitum ang ton penalam aju nang ikpo
jalala lapen labangso video jong sinali tum lag misen pute labang kenali tum share iko lapen job information lapen kapre gi scheme aputhak jong sinali tum chini wer lai hu ya betnali tum karjulong wer ji apon labangso YouTube channel labang kenali tum tenini pen subscribe ingon lapen videos taminali tum ko anma share un share iko Karbi Anglong ras tame palang ignang lapen pechini igna si pinila bangso video long bang ni lila sikang ton pon ik pula penis nalam video ki jut molam nali tum hinia picture theklangi jong si bilang le lang pute nali tum la picture long ber pe nali tum lang ik me la pen subscribe ye fana put Karbi Teach ar anat Karbi Teach 2.0 logo nali tum theklong ji hala bangso logo long stame nali tum subscribe je pan ber iglo pulote nali tum subscribe me ikpo tangi dumi thak me katu ka Karbi Teach 2.0 YouTube channel long kilangara do advance tame nilin pen KARDOM to change your